Mesopotamia o Babylon hwnwi kaisa city tongo, hakhe 550 BC o aro Nebuchadnezzar mungwi khoroksa bubagra chalangmani. Hakhe Nebuchadnezzar ha bubagra chamani nokha bisiknwini bisio bo imang kaisa nukha. Abo bono belai kheno bwkha udru mudru snamkha tei bono muktwi thang rwliya khlaikha. Hakhe bubagra dandabaji phunuknairokno, bini hani thinangni kok sanairokno tei swkal kwrwngrokno tubuwi bini imangni kokno sawi khna rwnani bagwi dagijakkha. Hakhe borok ha bubagrani bwskango bachari phaijakkha. Hakhe ha bubagra borokno hai hwnwi swngkha, "Ang tini horo thupru-o imang kaisa nukha tei a imangni gujokno ang belai kheno sinani bagwi amang chimang wngwi tongo," hwnwi borokno sakha. Hakhe borok ha bubagrano hai hwnwi sakha, "Bubagra, mol brum brum nwng kwthang tongthun. Chwngno nini imangni kokno sawi khna rwdi. Chwng aboni bisingni kokno nono sawi khna rwna," hwnwi. Phiya ha bubagra borokno hai hwnwi sakha, "Ani kok le katsi srai srai se, tumung norok ani imangni kokno sawi khna rwui mankha hinkhe, norok sokat kwbangma mannai. Phiyaba sawi khna rwi maya hinkhe norok phondrik phandrak khlaijak bainai tei norokni nokrokbo sokmor jak bainai. Tumungno norok ani imangni kokno kaham khe swbai sukrubui sawi khna rwi mankha hinkhe norok kwbangma sokat mannai tei borokno borom bo rijaknai," hwnwi sakha. "Tei tabuk norok ani imangni kokno tei aboni kokno norok swbaiwi sawi khna rwbai di," hwnwi sakha. Phiya borok ha bubagrano tei uaisa haino hai uphilwi hai hwnwi sakha, "Ha bubagra, nini o selengrokno nini imangni kokno sawi khna rwgra khe, hakhe se chwng nono swbaiwi sawi khna rwanw." Hakhe Nebukadnezzar bubagra hai hwnwi saphikha, "Ang kaham kheno sawi mano, norok jora kwbang sannai hwnwi, tamni hwnba norok ani kok le katsi srai sraino ang sao, tumung norok imangni kokno sawi khna rwui manya hinkhe norokni bagwi kok thaisa tongo. Norokni bisingo bwkha thansa wng baiwi jora slaijagwi paiyasak ano tatal sawi mang tonglainai norok. Hakhe tabuk imangni kok ano sasidi. Hakhe norok abono swbaiwi sawi mano hwnwi ang sawi mannai," hwnwi bubagra Nebukadnezzar sakha. Phiya borok bubagrano haino hai hai hwnwi sakha, "O ha sakao khoroksa borok phano se ha bubagra naimani twi khe sawi rwui mannai kwrwi tong glak, tamni hwnba khoroksa swk kotor tei phan gwnang ha bubagrani imangni kokno tei bini thinangni kokno sawi mannairok, dandabaji phunuknairok tei yapha nainairok abo hai khe kok swngnai kwrwi kho. Bubagra swngmani kok belai kheno kutuk, abo mwtairokno karwi khoroksa phano ha bubagrano sawi rwui man glak. Bo le bahan bwthwi gwnang borok bai tongya." Abono khnaui ha bubagra belai kheno jolijak kha tei Babilonni joto sinai nuknairokno butharwi painani dagi kha. Hakhe ha bubagrani dagimung dagijakma twino joto sinai nuknairok butharjaknai. A kok bai aro Daniel tei bini bikiching song khoroktham tongnairok bo butharjak thani-o khopjak bai kha. Haikheno Daniel Babilonni elem kwrwngrokno butharnani hwnwi chongjak ha bubagrani sengkrak bokhorok Ariokni thani-o kaham khe uansugwi kok saui kha. Bo ha bubagrani sengkrak bokhorok je Ariokno hai hwnwi saka, "Tamo wngwi ha bubagra ha abo hai kirima singcha khe ma dagilang?" Hakhe Ariok Danielno bebak kok swbaiwi saui khna rikha. Hakhe Daniel thangwi habubagrano imangni kokno swbaiwi saui khna rw anw hwnwi tei kaisa jora sanwi kha. Hakhe Daniel bini nogo thangwi bikiching Hanania, Misael tei Ajariasongno o kok saui khna rw kha. Haikheno Daniel tei bini palrok tei bini bikichingsong Babilonni kubuni elem kwrwngrok bai baksa sokmorjak ya wngna twi khlaiwi borok borokno chuknohani Kaitorni thani khairokma mannani tei imangni kokno phunuk thun hwnwi borok suri sannani bagwi kobok kha. Haikheno imangni bisingni kokno bono imangni bising twi khlaiwi Danielni thani phunukjak kha. Subraiyung Kaitor bono phunuk kha. Haikheno Daniel chuknohani Kaitor Subraiyungno bo kha nangwi lob kha. Daniel hai hwnwi lob kha, Kaitorni mung mol brum brumno lobjak thun, elem bai phan le bini se. Bo se jora tei molrokno slai-o. Bo khoroksa bubagrano norwi tei khoroksano achuk rw-o. Bo elem gwnangrokno elem rw-o tei bujinairokno khe bujimung rw-o. Bo se bisingni tei kuthuk kokrokno phunugwi rw-o. Bo mwnakma-o huijakrokno saui man rw-o tei pohor bono kitingwi tongo. Ani chuchusongni Kaitor, nono ang hambai rw-o tei lobo, tamni hwn ba nwng ano elem tei phan rw kha, tei tabuk nini thani sanmaroknobo nwng chwngno rw kha, tamni hwn ba habubagrani kokno nwng chwngno si rw kha. Abo hai kheno Daniel Babilonni elem kwrwngrokno butharnani bagwi chongjak je Ariokni thani thangwi Babilonni elem kwrwngrokno ta buthar di, ano habugrani thani twi di, ang habugrano bini imangni kokno saui khna rw anw hwnwi bo thangwi saui kha. Aboni ulo hwnkhe Ariok Danielno habugrani bwskango dodro dodro khe tubuui hai hwnwi sapaikha, Ang Judani borok khaui tubujaknairokni bisingo habugrani imangni kokno saui mannai khoroksano man kha. O bubagra Nebukadnejar hwnjaknai habugra Danielno hai hwnwi saka, Nwng ang imang nukmani kokno sukrubui saui khna rwui man de manno? Hakhe Daniel hai hwnwi saka, habugrano hai hwnwi bo saka, Elem kwrwngrok, kok mwtai kwrwngrok, danda-baji phunuknairok, yapha nainairok khoroksa phano habugra naimani bisingni a kokno saui rwui man glak. Phiya ba chuknoha-o khoroksa susuk Kaitor tongo. Bo se bisingni kokno phunugwi mano. Bo habugra Nebukadnejarni bwskangni salo tamo wngno wngya, abo bebakno phunugwi mano. Tabuk ang nwng thuyamo tongtwtwi nukmani nini imangni kokno ang saui khna rw anw. Hai kheno habubagra, nwng nini thuyamo o bubagra rokoui nwng tongphuru, nwng thinango tamo wngno wngya, aborokno nwng nuk kha. Bisingni a kokno phunuknai bo nono bwskangni salo tamo wngnai abono phunuk kha. Tamo khe ang tei kubuni borokrokni slai elem kwrwng kuk wngmani hwnwi bisingni kokno phunukjakmani hai ya. Phiya ba bisingni kokmungno habubagrani thani sijak thun tei nini bwkhani uansukmarokno bo saui man thun hwnwi se ang si rijago. Hai kheno habubagra, o bubagra, nwng nini imango kaisa imang takjak kotorma bachajak nuk kha. Abo phan gwnang, belai kwchwngma tei kirima singcha khe bachajak ya diba? Aboni bokhorok khe rangchak kaham bai tei snamjak. Khaklap khebo yagrok khe rukphaini snamjak. Bohok bai yaphungrok khe bo pitolni snamjak. Bini yakungrok khe sor bai snamjak tei bini yapha tola khe sor kisa tei ha kisa riui snamjak. Nwng abono naisigwi tongphuru khoroksani yak bai phano snamjak ya, abo twi holong thutaiwi nangphaiwi sorni tei o hani yakungrokno swbaiwi phondrik phandrak khe rw kha. Hakhe sor, ha, pitol, ruphai tei rangchak bebak'-no baksa khe phondrik phandrak khlaijak kha. Hakhe sachlangni mai kholani chwkap hai khe abo nobar aborokno kobon rwui tlang bai kha. Kaisa phano aborok nukjak liya. Phiya ba mang takjakno swbainai holong khe hachwk kotorma wngwi phai kha tei a ha-o kupulung khlaiwi rw kha. Omo se a imang nukmani. Tabuk ang nono abono sukrubui sa anw. O bubagra, nwng joto bubagrarokni slai phano nwng kotor kuk. Chuknohani Kaitor nono bebak phan kwrak tei boromrok yaphar kha. Bo nini yago se bebakno tongbainai bororokno, yabrwirokno tei toksa toknwirokno muphurnani phan yaphar kha. Nwng khe rangchakni a bokhorok, hwnwi bo bono saui khna rw kha. Tei bo saui khna rw kha, nini ulo tei khoroksa bubagra nini slai kotoi bachaui, aboni ulo tei kaisa pitolni bubagra bachaui tei bebak ha gwnangwi bo muphurnai. Aboni ulo tei khorokbrwi ha bubagra bachanai, sor bai baksa abo kwrak wngnai. Abo bebak manwirokno swbai baiwi phondrik phandrak khlai yanw, sor bebak manwirokno sukrubwi manma hai khe bo bebak swkangni bubagrarokno sukrub bainai. Nwng yakung tei yasimano baksa hani tei baksa khe ba sorni khe nukmani, abo wng kha hano swkakjakmani se, phiya ba aro baksa sor tei baksa khe ha kwrak tongo. Tamo khe aro sor tong phano ha bai buljak. Yakungni yasima sor baksa tei ha baksa wngmani haino nini ha baksa kwrak khe baksa kebel wngwi paibainai. Nwng sorno ha bai buljak nukmani hai kheno hani bororok kubun dophani bororok bai kaijak laiyanw, phiya ba sor bai ha kwphalaiwi man ya hai kheno abo kwthalaiwi thansa tongwi man glak. O ha bubagrarokni jorao chuknohani Kaitor sokomorwi man ya tei kubuni bororok bai sekjak ya ha songchanai. Tamo khe tei kubuni harokno bebak sokomor bainai tei abo khe mol brum brum bachaui tongnai. Nwng holong kaisano haino hachwkni kagwi thangwi abo bahai khe sorni, pitolni, hani, ruphaini tei rangchakni mang takjakno swbaimani nuk kha. Kaitor kotor ha bubagrano bwskangni salo tamo wngno wng ya abono phunuk kha. O imang khe kubui tei abono swbaiwi samani abo belaino soi. Hakhe khajani takhuk tei bukhuksong, obo wng kha Babilonni bubagra Nebukadnejar bo imang nukmani tei bini imangni kuchukni kok. Abo hai kheno a Babilon city tongmani, abo baiwi Persia wngwi thangkha. Persia ni ulo hwnkha khe o Persia baiwi Greece wngkha. Greece ni ulo hwnkha khe Greece baiwi aboni ulo Rome wngkha. Tabukni o molo Rome tongo. Nini Italy, Germany, France, Portugal, Switzerland, England tei New Zealand. Aborokno twiwi tabuk Rome ha kotor o swngcharo tongo. Phiya ba bubagra Nebukadnejar emang nukphuru o rangchakni a murti kotorma no phaiwi holong dulsa chikonsa nangwi swbai sukrubwi phondrik phandrak khlaiwi kwmaui sokomorwi khibmani ulo je a holong chikonsa kaisa kotorma hachwk wngwi thangma hai bwskango o swngchar bebakno komorwi painai, abono phunukmani. Hakhe o swngchar bo salsa bebakno komorwi thangnai. Hakhe Subraiyung Kaitor le ha kwtal tei nokha kwtal snamnai. O holong chikonsa torwi hachwk kotorma wng thangma hai, oro ha kwtal tei nokha kwtal wngnai. Obono bubagra Nebuchadnezzar 550 bisio, bo bubagra chamani bisi knwini bisio bo imang nukmani. Tabukbo o imangni paithakni gujok nangphainani bagwi swngcharni bebak Subraiyungno poito khlainairok naisingwi tongo, ha kwtal tei nokha kwtal lo tongnani bagwi. Khajani takhuk tei bukhuksong, norok bahai ma tongkha o video no khnaui tei naiwi norok comment khlai swidi tei chajak khe like, share tei khlai di. Tei o channel no subscribe khlai nadi, bwskango teibo norok Elembakni kok, Bible ni kokno kaham sinani bagwi. Hambai paithak jora naitongmani bagwi.